Hello, hai lamsogo joto nai tongnai tabuk tei buksana norokni bagwi tei kisa video kwtal tubui phaikha. Tini ni video wngkha belai kheno nangkukmani tai jara kwtal creators tong tongnai borokni bagwi belai kheno happy update YouTube ni hoite kaisa kwtal ongkhorwi phaikha. Obo wngkha jara 1000 subscriber tei 4000 watch time complete khlai maya wng tongnai rokni bagwi. Norok tabuk tei uanana nangliya, 4000 watch time complete khlaina nangliya, 1000 subscribe bo complete khlaina nangliya. Tabuk no saklai rwkha YouTube ni hoite, norokni aro kwbangma kwtal YouTube Studio o thangwi norok nugwi mankha na ah jaga o 500 se subscriber nangsio. Bebagwi 500 subscriber wngkha khe nini channel monetize wng thanai tei 1000 si, 1000 watch time komai ri rikha. Bwswk kwlai process wngwi thangkha tabuk 500 bai 3000 watch time. O 500 subscriber poito chwng jodi khlai maliya hwnkhe le chwng YouTube o tei kam khlai maliya. Abono norok bo hwnkhe ekdom phan thoni YouTube o kam khaidi. Belai kheno kwlai tabuk 500 subscriber se nangsio tei 4000 ni jaga 3000 nangsio. Aboni bagwi norok tabuk je mansak YouTube o kam khlaidi tei income dari dari norok khlai manai. Ekdom kwlai wngwi thangkha tabuk. Aboni bagwi ang norokno o kwtal update no twi share khlainani bagwi kisa no phaidi chwng pal khe, chwng jora YouTube o kaj khlainani muchungo tei hamjakgo hwnkha khe norok YouTube o tabuk kaham khe khlai mankha. Tei tabuk bwskang mas ni hoite chini YouTube ni bo kaisa kwtal jara monetization enable wngjak borokni bagwi tei kisa payment ongkhorok bairinani hinwi kaisa YouTube update khlaiwi tongo. Aboni bagwi income teisa agini theke teisa barijaknai omo hai kha. Hinkhe norok tini ni update no bahai wngkha norok chajakha hinkhe o je mansak share khlaidi tai like khaidi comment khaidi. Hinkhe tini ni video amsukno norokni bagwi jodi obo happiness wngwi tongo hinkhe norok kaisa smile rwui video no, video ni tola comment khlai sadi. Hinkhe tini ni video amsukno sinai teisa next video haino hai norok tei kisa kwtal update no twi phaiwanai.